Tunia hi Great Wall of China thu themkhat nasei kit diu ahi. Video alui langa chun kana sei tan, hijongle request hung hung um jeh a chu tunia hi athah beh a nasei kit diu ahi. Mihemte hin leiset a hin thilsem kidang dang le thupi tahtah ana semdoh un. Hiche ho hi iga nungvet a imu ji tengle ilungsunga kidangsahna le lungdonna a idimna kom jong aum jin ahi. Hitobang nasa tahtah ho hi achesa kum asang asang laiya chu manchah ahoi tahtah, tulai khanga kimang ho banga jong umlou a iti ana semdoh thei mong mong u hiding ham ti ho hi lungdon umtah khat chu ahi. Tunia hi kilometer 21,196 a sao The Great Wall of China chungchang thu chomcha ina sei diu ahi. Akisei danin hiche kulpi bang sangtah le lentah hi kum asang asanga thil kidang khat a hung umtou peh ahi jeh in kum cheng le mihem a crore a sim ave dingin agache jiuvin ahi. Hiche kulbang hi abona khatvei mu a muna thei dinga hi vanlaijol a sangtah a lenna ahilouleh rocket ho mangcha a che a vet angai leu e akitin ahi. Aning langkhat a kona alangkhat achaina chan hi kenga che ding ahile lha 17 lut ding ahi akitin ahi. Hiche ho jeh hin vannoiya thil kidang thupi le alen ho lah in ajaovin, akulbang hi chehlhang song le leingana kisem ahin, natong mi 3 million vel hin kum 100 lam lut a asun ajana kichol louva ana sah u ahi akitin ahi. Thusima kisei danin Chinese gam vaipo ho chun hiche kulbang sunga mihem tampi jong ahingin ana vuikhum uve akitin ahi. Tuni video a hi hiche kulbang saotah hi kon ana sah a, hiche kulbang hi ipi dinga sah ding poimo khoh khoh ham chule asunga thil kiselguh ho phabep ina vetlhah diu ahi. The Great Wall of China hi vannoiya kulbang asao pen le alui pen ahin, ama hin mol le lhang sang tahtah lah hihen, gammang nasa tahtah lah hihen lang, neldi gam sa tahtah lah ho hijongle ajotpa a abon bona asao dan hi kilometer 21,196 a sao a kitung ahi. Tukhang jengin jong hiche kulbang alhung keiya jot lhung ding hi asao val jeh in ahahsa nalai in ahi. Hiche kulbang hi China gam vaipo jat chom chom ho thuneina noiya 5th century laiya kon 16th century kikah sunga hi gamdang mi ahilouleh galmi ho a kona kivendohna dinga ana kisa ahi. Mun khat a kon kilometer 100 alhinna mun seh a chun watchtower akisa in, hiche mun ho a kona chu tourist ho le agam ve a che mi ho chun agam umdan imam ho chu kichehsel a vet jiu ahi. Hiche thil vetna dinga in kisa ho anoi langa chu mihem 50 cheng dol dinga kisem a window len tahtah le ventilation ho jong huilutna dinga hoisel a kisem ahi. Agom gomin hiche watchtower ho hi 25,000 aumin, hiche muna chu masang laiya chu sepai ho ana um uva, galmite lamlhah ho ana vet jiuva, agam ana venbit jiu ahi. Hiche watchtower ho a chun special tah a kisem akohom ijat ham aum cheh in, hiche ho chu scientist hon kholna anei uva kon ahetdoh u chu ahile, hiche kohoh ho a kona hi galmite ho fireball ahilouleh cannon ho a kikapna hinte atiuvin ahi. Hiche in ho chu galmite meikong hin kap ho a kon kivendohna ding le gal lelna ding bang aum tahleh, hilai muna kona chu bailamcha hung jamdohna thei dinga kisem ahi. Ahile hilaiya dohna khat hung kondoh chu ahile, China gam vaipo ho hin ipi koi chu akichat uva kivenna dinga hi hitobang kulbang thupi hi ana sah u hiding ham ti ahi. Chuche lai chun Mongol lengte ho hi ana thahat mama jengun, Asia gam sunga amaho min chu ana kithang mama in ahi. Mongol ho chun ahin bulu uva, anei agou ho achomna lou diu tin, China gam vaipo ho chu akihouto un, lungkhat tah in hiche kulbang thupi tah hi ana sauvin ahi. Hiche kulbang hi amaho avengdohtu ding maimai jong ahipon, asepai galsat ho kingahna mun khat in jong apangin ahi. Ahile hiche The Great Wall of China hin semdoh ding kiti hi thil hahsa tah hiding ahi, ajeh chu kum aja aja masanga tulai banga manchah hoi tahtah um masanga chu ichana hahsatna ato diu ham. Chuna chung chuna chu akulbang alen jo chu agam mi milham hon bailamcha agaphah jou lou nau mun hoa kisem kit lou ahin. Chuti ahile iti mong mong asah u hiding ham? Iti lam dola hiche kulbang hi ana sem uva, ana jo theng thei u ham? Lungsunga dohna jat jat ahung umdoh in ahi. Kholgilna nei mi phabep hin kum ijat ham pi lut in Great Wall of China hi kholna anei un, amaho a kon ana mudoh u kidang tahtah ana um in ahi. Hiche kulbang hin kot kiselguh agoma 50 vel anei in, Hiche ho chu mun khat a kon mun khat koima hetlou a kijot matna thei ngen a kisem ahi. Hiche kot ho chu akulbang anoi lama aumin, gammang le mol le lhang ho chun asel un ahi. Researcher ho seidan in hiche kot ho chu Chinese gam vaipo ho chun Mongol mi ho gam aguh a alutna thei dinga asem u hinte atiuvin. Mongol sepai ho banga chu kisem uva, Mongol mi ho umchan le akigotnau jouse gakholdoh theina dinga, chutia chu atup u chu alolhin teng uleh thipbeh a koima hetlou a hiche kot kisel guh hoa chu agam lam uva hung kile kit theina diuva akisem u ahi atiuvin ahi. Hiche kot ho chu akiman lou teng le songpi lentah tah hoa akha kit jiu ahi. Chuti louvin jong leinoiya ko kisel guh jong Great Wall a chun akivon in, kholgilna nei ho chun amun ho akhol lai u chun khat ahin mudoh un ahi. Hiche tunnel kisem lona ajeh chu ahileh, China sepai ho chu hiche leiko a kona chu kulbang polama achedoh thei uva, Mongol sepai China gam hung bulu go ho chu amaho joh in agabuluna thei diuva kisem ahi atiuvin. Chule hiche tunnel kot chu akulbang sung langa kon bou kihong thei ahidan jong amudoh kit un. Hichun avetsah chu ahileh, Mongol sepai ho chu kulbang pam lama kona hung lut thei himhim lou diu tina ahi. Hiche leiko ho chu akulbang mun tampi a akisem in, hijongleh akigonna bangtah in vang ana mangkha pouve akitin ahi. China gam vaipo ho chun hiche kulbang chu sepai ho umna mun dinga ahin sem u chun, kulpi ti chu a headquarter khat um tei ding ahi ti chu tahsan ahin. Researcher ho chun drone mangcha in hiche headquarter di chu ahol un ahileh, Gobi neldi gam koma chun hiche a in kisa ho, hiche ho chu lentah khat agamudoh uvin. Hiche chu akulbang sepai umna mun hoa dinga a headquarter u hinte atiuvin ahi. Akulbang aning lang khat chu twipi chena akinga in, hilai muna jong chun watchtower kiti ho chu akisem in, China sepai ho chun hilai muna kona chu galmite hung lut am ti avet jing u ahi. Hiche mun akholnauva chun scientist ho chun gal lai a lekhathot thingpeh bong khat chunga kisun amudoh un. Hia chun galmiten sun lai a ahin nokhum uva ahin bulu khah uleh, watchtower muna chu flag ahin khaidoh diu. Itihama jana ahin bulu khah uleh, hiche tower chu meiya ahin hal diu tin akisun in ahi. Chinese Emperor ho hin Mongol ho keuseh hi akichat u ahipon, galmi dangdang ho, mitha le mi thil le lo chomthem tahtah ho a kona amaho akivendoh diu jong poimo ahi. Chinese Emperor ho hin gamdanga kon thil le lo achoh ho vendohna dinga jong hiche kulbang hi ana sah u ahi akitin ahi. Ajeh chu agam u hin bulu mi ho chun athil le lo u achom mang diu ahi ti chu ahet u ahi. Hiche kulbang hin China gam midang hon ahin buluna diuva kon hatah in avengdoh in ahi. Hiche kulbang sahdoh ding kiti hi thil baithem hilou ding ahin, natong hon gunchu tah a asun ajan a kichol lou hela ana boipiu khat chu ahi. Natong mi ho hin akisahna song hi gamlah mol ho a kona agakhet keh uva, sakol ho mangcha a abang le mihem hon keng lama ahin pohlut uva, adangse chun asuhmatna ding leingan le lei adangdang ho ana suhtoh kit uva, chutia chu ana kithotoh sel u hiding ahi. Hiche kulbang sahna dinga hin lunggel tampi jong ana sen tei u ngai ding ahina bana, akisem sunga hin anatong mi tampin jong thina ana toh in ahi. Alhangpia akihisap danin natong mi lakh 4 vel tobang hin hiche kulbang sah sunga hin thina ana toh uvin, amaho tahsa chu akulbang song noi ho a chun avui tha un ahi. Akulbang mun chom chom a chun kalbi lei kiti ho hi akisemin, hiche ho mun chu ijot pa teng phatah a kiven them angaiyin ahi. Kumseh le hiche Great Wall ve dingin China a tourist crore 1 val cheng akholjin lut jouvin, tuni chanin hiche kulbang aning khat a kon alang khat chan hi mi thum bouseh in ajot lhung nalaiyin ahi. Amun abangbang chu ase gam tan hijongle, UNESCO ten hiche Great Wall of China hi 1987 kum chun World Heritage Site khat in ana phongdoh tauvin ahi. Tunia dingin hichan chu ahitai, nabonun stay safe and stay blessed.